Caranavi marcana deslizamiento Oraxu Choctabu Jatapatja, aseguradora Univida Uxanquinakawa, Collauina Campi Chicancheapjani, Kimsa Tunca Marca Chirinakaru, Kamata Yarap Aunaka Kumkancheasina. Koya suyo markasana Hayuna Nyanka Chawinaka Unyanchiatapatja, Chakamaha Tunca Kimsa Kalkoni Marca Chirinakawa, Hiwanyano Puri Wayapharaki, Pawaran Kahila Willa Castanakastihan Walt Awin Wahikatasipraki. Kayuna Hanwalt Awina Campe Willa Castanakaru Chicanchiatapatja, Markel Pina Kahamta Parikiwa ayuda humanitaria Takpacha Kawila Castanakaru Yanaptanyataki. Altupata Marcanja Gobierno Municipal Uxanquine Caja Parikiniwa Yatun, Waranca Bolivianos Colquenaca Ucamata Emergencia Nualtawina Cana Marca China Karu Yanaptanyataki. Chuquiago Marcana Hanwaltaula Caut Jatapatja Maip Jalequiwa Gobernador Patsi Markel Piru Mapita Ejayapa Emergencia Departamental Ucamata Willa Castanakaru Aski Yanaptawina Campi Chicancheñataki. Altupata Marcanja Pasajeros Marcachina Caja Octa Sewina Campiwa Chicancha Sipjaraki, Vuelos Solidarios Toquina Hanwaltauna Caut Jatapata Maip Jalequiwa Aski Akawinaka Unyanjas Ñapatappacha Akawila Castanakataki. Gobierno Xanquiri Pequenchine Caja Ayahuya Parequiwa Machaca, viceministro de Transportes Ucamata Irina Kawina Campe Katana Irakataru Marcasana Pocaña Pataki. Rusia Caja Marcanquina Caja Amta Parequiwa Machaca, misiles Irina Kawina Ayaya Ucamata Estados Unidos Caja Marcanquina Campi Chahuanacana Chica en Yasñataki.